Levanta a cabeça, que você é um astro. Seja forte, garoto. Saiba quem você é. Papa said knock them out. Yeah, I'm gonna knock them out. Papa said knock them out. Come on. Don't call it a comeback. Yeah. I've been here for years. Fucking my peers, putting suckers in fear. I'm gonna take this itty bitty world by storm. And I'm just getting warm. Desculpa, desculpa. Quer que eu faça de novo? De sua fala. Peraí. Dois Happy Feet.